Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttu onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 10 tarík Jun 2024, aijjar hóbor óilde, foila sátot Bangladecóttun military ókkol Bormát fargaráiye dé inor babote, ar Mongdu mare military ye Rohingya ókkolore bom mari mari félaiye dé hínor babote, ar lagatar Mog bagi military r torfóttun zulum goredde hínore duniyaiye rukíbolla Rohingyar organization ókkolor torfóttun dorhás goredde inor babote, aró héndilla Mog bagir sail ókkolor babote hoiyum buli acá gorír. Ziín Mog bagi de military r dormiyani mare larái óiye hór héçe nathok goríyore becá bicí Mogor military ókkol Bangladecór héçake dáiye goi, héttun goto hailla military council member 134 zon foijjonto ziín military council asé hítarar átot mare gosái diye hoódde yíanore zana giyé. Ar ódode Bangladecí hudún ziín Bormár héçake héndilla Malaysia zaibolla héndilla mas mari ókkol dóra foijjé dé héndilla 45 zon foijjonto Bangali wafes Bormár torfóttun eri dibar héndilla entezam goijjé hoódde yíanore zana giyé. Goto hailla biínna 10 baze Bangladecór torfóttun ziín military council member ókkol zan basai diyé aiccé hítarare, ziín 25 tarík Epril baade Me macór 5 tarík foijjonto dormiyani mare dáil goidé hítarare wafes fargarái diyé. Ar hítarare ziín niki Bangladecór héndilla gura gura buçó ókkol asé híin loiyóre, ziín Bormár military jaáñs ókkol murfanir mare tíyai táikke hítarar héçe diye goi hoódde yíanore zana giyé. Ar ziín military council ókkol asé hítarar apó ókkol zedún niki Bangladecór héçake farái zargói, iínore héndilla wafes lor ar aste aste Mog bagire Arkanore diyóre zargói, ar tará tará larái gorér buli hoi nathok ókkol gorér, ar Mog ókkol ziín Mog bagi ókkol Mog farar mare asé hítarar héçe sai sitiyóre hámla gorí faittó, ar military ye saitó buli ekku dine Mog bagi az gorí Arkanottún saf gorí faittó, kintu tará héndilla no marer. Héndilla larái goré fán goríyore, nathok goríyore, aste aste gáñthi ókkol Mog bagire gosái dedde yíanor yó dahá za. Héndilla goto hailla Arkanor Mongdu thon asé dé híyanor mare, ziyán baggúna óuzu asé, híyanor Háir fara buli hoiyóre ziyán niki Rohingyar fara asé, híyanor mare Rohingya ókkol táke dé ekkada gór mare military council or torfóttun dhoóñr átiyar maranor zoriya gór mare fori biínna 11 baze foijjonto ziín niki Rohingya ókkol asé ítara gór mare héndilla hotábattára hoór boiccé gór mare, héndilla thaimor mare 11 baze ziín military council or bom asé iín foriyóre hé duror mare fañs zon morigiyé goi ar fañs zon zohóm háiye dé yíanore zana giyé. Ar ekzon ódode zohóm bec hónor zoriya hé hon ódode hotún baade morigiyé goi dé híanore hóbor faa giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol farar mare asé hítara 2000 foijjonto Mongdur thonor uzu héndilla gór sariyóre diyaiccé buli hoiyóre Mongduttún uggúa Rohingyaye DVR or mare hóbor zanai. Ar ziín niki military council asé, hítara yar ageyó ódode ziín masór guda asé dé héndilla hañsam mari, main bom ókkol ziín garai aijjé híin uram fori théng siri giyé goi dé héndilla yó asé. Ehá ziín niki Ruáinga góror mare bom foijjé híinor zoriya moijjé dé híin óilde ek lombor mar gór híanor uzi Nurnahar hoóde híba bafor nam Abdul Kader, 55 bosór. Dusára lombor mare maiyafua híbar fuaggúa zibar nam niki Muhammod Johar, bafor nam Hasan Ahmod, 50 bosór. Ar ze niki híbar beçiyó, zibar nam niki Dilbahar, Muhammod Joharor beçi. Ar uggúa Sofa, bafor nam Muhammod Johar, 13 bosór. Ar uggúa Hayan Nur, bafor nam Muhammod Johar, 11 bosór. Ar uggúa Nozu, bafor nam Muhammod Johar, 28 bosór. Itará sózon e dhoóñr bomor zoriya mori giyé goi, dhari matár thala dal goi giyé, héndilla hótornak goríyoré foijjé. Ar ódode hé góror mare zibá niki dhoóñr fua asé híba ekku fúañti eduggún manúic moijjé dé dekíyoré sódma lagiyóre fool ói giyé goi. Fool ónor zoriya farailla ókkole hítare síyol loiyóre toitta bañdí aijjé hoódde yiánoré zana giyé. Ar ehón sairjon foijjonto zohóm óiya asé. Héçe bútore ekzonor nam Nur Hasan, dui lombor mare Araju, tin lombor mare Ela Janbi hoóde maiyafua, sair lombor mare Sulaiman, ibá uggúa gura fua. Itará sairjon foijjonto becá-becí zohóm háiya, hítararé yó thaimor uore dabai gorí nofaré dóide gile ítararó moot óit fare buli hoiyóre farailla ókkole hoódde yiánor yó dahá za. Ódode ziín niki military council asé ítara, ziyán niki jaáñs gole de endilla gáñth asé, gáñthor híanor fenzi fara ziyán niki asé, híanor dháke goto hailla dinor duijja 1 baze dhoóñr átiyar uggúa, héndilla foronor zoriya uggúa Ruáinga zohóm háiye dé yiánoré dahá giyé. Goto hailla dinor duijja 2 baze 35 minit hañsá-hañsí óiye dé hétunot, ziyán niki Mongdó thon fenzi fara buli hoó asé, yíanor dháke uggúa halicar gudám mari dhoóñr átiyar uggúa foronor zoriya héçe mas saádde uggúa Ruáinga becá-becí zohóm háiye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara larái gorér buli hoói nathok gorí Ruáinga koumoré zendilla óbok goi Arkanottún sáf goríbar sál haçá moksód loi endilla zulúm ottisari ókkol gorér. Ziín Ruáingar siyasotdar ókkol ar endilla activist ókkol asé, itará iínoré dekédde tará tará larái gorér, larái mare moredde eri hénkor. Kintu Arkanor bútore asé dé Ruáinga ókkole hoódde tará zodi ossé larái goittó, endilla ziín niki Mog fara ókkolor mare házar házar Mog bagi ókkol asé, hítararé kiyólla saái sitiyóre hámla nogorér, dekíyore dá andeká gorér. Ar Mog farar mare Mog bagi ókkol ai aiyóre hána hái hái zargói dé iín military councilor member ziín asé, itarar muúntu direct zargói dé híinoré kiyólla kessú nogorér. Náki itará larái gorédde, náki nathok gorédde, genocideor kesottú basibólla kucíc gorédde, náki Ruáinga ókkoloré Arkanottún sáf goríyoré military control matát tákiyóre Mog bagiré tuáñre Arkan de félaibólla kucíc gorédde. Héen hoiyóre Arkanor bútore asé dé Ruáinga ókkole héndilla hoódde yiánor yó dahá zar. Ar héndilla ódode Ruáinga ziín niki Bangladecór kemor mare asé, hítara yó din bodin zulúm ottisarir mare asé, yián toó hoddin nizam óiye ziín niki daháit faáthi arusu asé. Itarar torfóttun kemor mare saái saáiyoré Ruáingar fuain ókkol daháiti gorí dóri dóriyoré lizargói, ar héndilla lizargói dé híinoré Ruáingar pablik ókkole ót faiyóre beggíline ettefak ói taráre héndilla saái saáiyoré héndilla Ruáingar fuain ókkol dóri lizargói dé híinot juab donor zoriya yiántu hoek din híinoré nizam goijjé. Arekbar goto hailla ziyán niki Bangladecór Koksbazaror Kelatuli buli hoóiyoré zaga asé, Yiánor mare ARSOr dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkolor dá Bangladecór hodún siyasotdar ókkolor dormiyanir mare mocora ókkol óiye, ar mocora híbar mare arekbar kemor mare halot hóraf goríbolla endilla entezamó goijjé buli hoiyóre uggúa Ruáingaye endilla kemottún hóbor zanai. E hazettór mare Ruáinga koumoré na Arkanor bútore cánti faitó der, na kemor bútore cánti faitó der, Ruáinga koum endilla zulumor mare nitti táka foribó de né, eén hoiyóre Ruáingar kessú organization ókkolor torfóttun demand gorédde Ruáinga koumoré basaibólla kiyé nái, Arkanot átiyar doijjé de faáthi híinor dormiyanir mare Ruáinga ókkol becá-becí zulum hár, ar tarár janor malor becá-becí hótora asé de yíanolla buliyóre duniyar kanun mutabek Ruáinga koumoré hefazot goríbolla hás goríyoré ziín Ruáingar activist ódda lidar ókkol asé, ítararé dorhás gorédde yíanoré daházar. Ar ziín niki Ruáingar lidar ókkol, activist ókkol asé, ítara alok goríyoré endilla ekzonor nabuzabuzi ar ekzon naettefakiyot ziín asé, iínoré hótom goríyoré Ruáinga koumor hókolla, Ruáinga koumor bálailla buliyóre hár uggúa activist, hár uggúa lidar honókkada zagar mare miliyóre héndilla Ruáingar kosolla buliyóre ekkada sóiyi ham goríbolla kessú Ruáingar organization ókkolor torfóttun dorhás gorédde yíanoré yó daházar. Ar fúañti fúañti ódede Ruáingar organization ókkolor torfóttun hoódde Arkanor mare Ruáinga koum ókkol becá-becí zulum hái aiyédde, becá-becí deri óiye, yíanolla buliyóre Ruáinga koum ziín niki Arkanor uttor dháke, hás gorí Mongdo, Budidong, Cokto, Aikkaf, Radidong, Miyou, baade Mimbiya ziín niki thon asé, iínor mare beca diya Ruáinga ókkol asé de yíanolla buliyóre Ruáinga koumoré honóikke hefazot gorédde nái, din bodin Ruáinga koumoré becá-becí zulum ottasari ókkol gorér. Ar yar age Bormar militariye genocide goijjé de híinoré arekbar Mog bagiye cúru goijjé, mazé maijja duní faátiye Ruáinga koumoré maredde híanolla buliyóre duniyar mare honóggua zati, honóggua koumor uore genocide ódde óito gile, duniyar kanun zibá niki UN or mare asé de Genocide Convention 1948 or mare zibá niki banaiyé de héçe 1967 or protocol mutabek, ar 1951 zibá niki UN Convention asé, ibá mutabek ziín niki Ruáinga ókkol honó sára sára Arkanor mare asé, ítararé safe zone diyóre joldittú joldi hefazot gorónnan UN or kanun mutabek zimmadari de yíanolla buliyóre. Ar 1948 or mare zibá niki Genocide Convention banaiyé, híballa buliyóre zibá niki peacekeeping force ókkol asé, iínoré mozulum besára ziín niki janor hótora asé de hítararé hefazot goríbolla zimmadari de híanolla buliyóre duniya thíyar torfóttun uggúa óiyore mozulumor hañsé protection joldittú joldi foóñsaibolla buliyóre añárar torfóttun dorhás gorír buli hoiyóre héndilla Ruáingar organization ókkolor torfóttun hoódde yíanoré daházar. Kiyólla hoilé Ruáinga koumoré duniyar torfóttun hefazot gorónor mare deri gorédde óito gile héndilla genocide óiyore Ruáinga koumoré bisar dibolla Ruáinga koum tuaiyódda no faibó, zeto deri goré eto Ruáinga bec moribó buli hoiyóre hoódde yíanoré daházar. Ar ziín niki Ruáinga ókkol Arkanor bútore asé, ítara duniyattún bisar mager, hefazoti entezam mager, hána finar modot mager, ítarattú háiti loiti becá-becí muckil ói giyé goi, honómikká modot foóñsi no farer, yíanolla buliyóre duniyattún intervention uggúa Arkanor babote goríyoré hefazoti entezamó foóñsa zouk, fúañti fúañti hána finar modotó foóñsa zouk, ar fúañti fúañti international mediaye gola zouk, ar fúañti fúañti ziín crime ókkol óiye, iínoré sáik goríyoré duniyar kanun mutabek zentará zimmadar asé, ítararé sáza dibolla añára Ruáingar organization ókkolor torfóttun mili zuliyoré duniyaré dorhás gorír buli hoi héndilla statement ókkolor mare lekédde yíanoré daházar. Yíanolla ziín niki organization Ruáingar asé híin hoggúa organization e alok alok statement niyalai de yíanolla beggínoré ekku fúañti hoódde ói gile lamba ói zaibou de yíanolla bóliyoré beggíne nozoriya ekkán, moksód ekkán, híyan loiyoré statement niyalai de hísabe Rohingya koumor muúntu aññí híinoré házir goijjí. Ehá Arkanor maré ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara larái gorédde héçe 40,000or uore Mog bagittún fous asé bóli hoi social media ókkol estemal goríyoré hítara dinor maré 500 dholar foijjonto estemal gorí tarár golot information ókkol duniyar muúntu ar Mog koumor muúntu, Borma koumor muúntu féladde social media ókkol estemal goríyoré. Kiyólla hoilé Arkanor maré ehón larái douranor maré becá-becí Mog bagir fous ókkol moijjé, ar hítara noiya membor ókkol golaibolla ziín niki Mogor noujuwan ókkol asé, ítararé saf der fottí femilittún héndilla Mogor noujuwan ókkol golaibolla kucíc gorédde. Ar 40,000 hoiléyo ehón Arkanor laráir maré 25,000 foijjonto Mog mori giyói bóli hoiyóre héndilla military ókkolor hóborot mariyó lekédde, yíanoré 10,000 bicíttu tákedde óite gile endilla 2,500 Mogor fous tákibo de eén hoiyóre hoódde, yíanoré 10,000, kintu tará ekzonoré ekzone théla-théli diyoré zendilla óibo goi dormiyanittún hás goríyoré Ruáingga ókkol becá-becí duk far. Kintu ziín niki Mog ókkol asé, ítara duk faileyó Mog bagiye taráre sára di héfazoti entezam gorí raikké de yíanolla, Ruáingga ókkolóre honímikká héfazot gorí yánai de yíanolla duniyar torfóttun beggíline demand gorédde yíanoré 10,000. Ar endilla hálotor maré Ruáinggar lidar ókkolor torfóttun political vision hondilla yíanodda aijjó maintain thík nogoré. Ar Ruáingga koume ziín niki lidar buli hoór, beggílinor lidar uggúa hunnúa eén hoiyóre de faisala gorí nofaré, yá endilla basíbolla kucíc gorédde yíanoré yó 10,000. Kiyólla hoilé Mog bagiye Ruáinggattú lidar nái eén hoiyé de yíanolla. Yáni Mog bagiye Ruáingga koumoré siyasot gorá cíkar. Militariye Mog bagiré zulúm gorá cíkaiyé, ehón Mog bagiye Ruáingga koumoré siyasot gorá cíkar de yíanoré yó 10,000. Yíanolla Ruáingga koum miliyóre ek zuban loi, ek rasta, ek moksód banai zetódin nofaré etódin fukor dóil dholan hát tákibo. Ossó zodi mili faijjó héen hoódde ói gile tuáñrar uore ziín niki zulúm goríbolla kucíc gorér, ítarar dilor maré dhor aái zaibói. Kiyólla hoilé añárar bútore naittefaki ódde yíanolla buliyóre añáráre zulúm goittí moka fadde. Añárar honó uggúa bútoror fathi dóriyóre estemal gorí añáráre añára zulúm gorá fadde. Honó tará nize aiyóre zulúm gorédde yían dahá nozar. Kiyólla hoilé Mogor bútore Ruáingga ziín niki golaiyé, ítara be Ruáingga koumoré zulúm gorédde. Kiyólla ítarattú Mog bagir saport lager, Mog bagir tofka lager de yíanolla nizor koumoré sip diyóre endilla zulúm ottasari ókkol gorér. Duniyar muúntu hoití Mog bagiye Ruáingga koumoré honókkada zulúm nogorér, héfazot gorér. Ar hítara yó horai nofaré de yíanolla duniyar organization ókkolor torfóttun modot goró gái. Eén hoiyóre yó dorhás gorédde yíanoré 10,000. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla becá-becí cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde ói gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde ói gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.